Kening Hert. En Harry Hazze. Harry, Harry, moatst no ris sjen. Ik ha in kadootsje krigen fan kening Skiep. Oh. Harry is er net. In fjouwerkante faas. No, dat ha ik noch noait sjoen. Miskien moat ik der no ek fjouwerkante blommen yn sette, hè? Wêr soe Harry toch wêze? Miskien wol yn it bosk, ja. Kening Hert? Ik soe toch sweare dat ik de kening krekt hearde. No ja, miskien wie it wol de wyn. Oh jee, wat doch ik no? Oh, soe ik it wer meitsje kinne? Oh, fêst wol. Mar wat soe it west ha? Dit stie hjir oars net. Oh, oeps. Ik moat it mar gau meinimme. Hmm, dit wurdt in spannende puzel. Ris efkes sjen. Dizze hjirre, hjirre sa. Ha, gelokkich bin ik sa fluch as de wyn. En sa tûk as, as, eh, oh, mysels. En sa. Mar ja, wat wie dit foar in ding? In, in, in itensboard? Of, of, of in stiennen olifant? Of, of in kopke om út te drinken? Hmm. Sa, sa. Oh, wacht ris. Ik gean it gewoan útsykjen. Oh, oh, dêr bist. Ja, ik socht dy al de hiele tiid. Wie it gesellich by kening Skiep? Och, toch. It wie hartstikkene saai op it feest fan kening Skiep. Al dat skiepgemekker. Meh, sjoch ris hoe moai myn wol. Meh, sjoch ris hoe moai en djoer en deftich myn kastiel is. Bah! Mar ik krige wol in kadootsje mei en Dat wie wol hiel aardich fansels. In kadootsje? Ja. Wat foar kadootsje presys? Uh, ja, wêr ha ik dat ek alwer delset? Uh, ik miende hjir op de tafel. Uh, Jo binne seker wat yn de war hjoed. Mar uh, wat wie dat dan? No, ien of oare faas of sa. It like wol in blompot. Aha, in faas dus. Natuerlik. Mar wachtsje eefkes, ik... Mar... No ja, sis. Wat in hastige Harry opiens. Hm. In faas is groen fansels. Ja, ik wit wol wat ik doch. Hjir ha ik in prachtige groene sirkel. Sa, sa. Mar hjir kin ik gjin blommen yn fansels. Hmm. Oh! Ah, kening Hert. Ja, Ja, ik tocht, do bist sa hurd fuort, hè. Ik ha wol sin oan in eh, kopke kastanjetee. In kopke kastanjetee? Ja. No, dat komt deroan, ja? Gean mar fijn wer nei boppe ta. Dan bring ik it wol efkes. No, no nee, ik, ik, ik wachtsje wol eefkes, hè? Ja. Eh, de, de teepot stiet dêr, Harry. Ja, dat wit ik. Oh. Je kinst dy net mear bewege of sa, hè? Hè? Oh, ja! Ynderdaad. Ja, ja, myn fuotten binne yniens sa stiif. Oh. Ja, hiel apart. Ja. Ja, mar dat is niks foar dy. Nee. Mar, mar wat leit der efter dy op de tafel? Op de tafel? Der leit neat op 'e... Ja. Oh, oh, stop, nee. Oh. Nee, mar... Och, ja, mar... mar, moatst sjen, Harry. Wat, wat in moaie sirkel, jonge. It is in perfekt rûntsje, hear. Ja, ach, ik wie wat oan it puzeljen. Oh. Allinnich de kleur docht my wol wat tinken oan de faas fan kening Skiep. Ja. Oh ja? Ja. Toch noch ris eefkes sjen, hè, wêr ik dy faas delset ha, hè. Dat ding is fjouwerkant. Hie ik noch noait earder sjoen, leau 'k. De faas is fjouwerkant. Dy faas dy kin toch samar net yn de loft ferdwine? Ach, ach, miskien hat kabouter Spillebeen wol wat sjoen. Kabouter Spillebeen, bisto ek thús? Hasto dy faas ek sjoen? Of soe kabouter Spillebeen him pakt ha? Sa, sa, in fjouwerkant. Ja, toch? Dit is toch in fjouwerkant? O jee, help. Ik wit it net mear. Snappe jim it noch? Harry, sa nuver, hè? Ik tink dat kabouter Spillebeen de faas pakt hat. Hè? Wat? Kabouter Spillebeen? Ja, ja. Hoe't er dat klearspile hat, wit ik ek net, hear. Nee, ik bedoel, sa'n pyplyts kabouterke, hè? En dan sa'n grutte faas, hè? Ja. Toch knap foar sa'n lyts read punterke, hè? Knap? Ja. No ja, sjoch. Hartstikke knap, ja. Och, ik bin toch wol bliid dat kabouter Spillebeen dat rare ding brûke kin, hear. Ja. Miskien is it no wol in swimbad wurden, hè? In bytsje wetter yn de faas, in lyts dûkplankje derby en in plons. Hopla! Ja. Dus jo fûnen it eins net sa'n moai kado? Ach, Harry. Ik ha toch hielendal gjin fjouwerkante blommen om yn de faas te dwaan. Wat moast ik der mei, hè? Ik wit dat net, hear. Fjouwerkante blommen, dat soe pas grappich wêze. Wat in fijne puzzel is dit eigenlik, Harry, hè? Prachtich, hear. Ja. Sis, asto dy wer beweegje kinst, hè, set dan even in bakje kastanjetee foar my. Hè? Jawis. Myn fuotten dogge it wer, hear. Oh. In kopke kastanjetee, dat komt deroan. It is even dêr en no, dan, en dan meitsje ik hjir in grutte stjer fan, hè? Wat fynst dêr dan eigenlik fan? Oh, prachtich. Dat soe ik lang net kinne, sa'n stjer meitsje. Zo, dan Ik bin sa benijd.